Kwai punamakpo ahanba maktada MM na taramna okseri. MM Entertain Manipur na ngasi amuk mayam gidamakta puduna laksiribu film asigi Mami gi Lairembi Season 2 film asi release tawkraba matung hauji ki oina Ipo Media, Misho TV, MFDC, Malang Kaithian hairiba mobile application sing asida iyengba phangbiragani. Film asi romance drama category gi Manipur gi movie amani. Film asi yamna fazaba iyengba matamda adukki matik nungaiba haibadu oigadawri. Season 1 mai pakna mayamna adukki matik pamna yengna khiba film amani. Aduna handaki season 2 asisu mayamna yengna bagidamak khawrangna ngaina dun leiribani. Handaki season 2 asisu asukki matik fazaba yengba matamda yamna nungaiba haibadu oigadawri. Film asigi wari amadi film asida artist sing asina tawriba acting adukki matik fazaba haibadu oiri. Film asigi director Thoiba Soibam. Film asigi producer na Nauba Kuman na oiri. Film asigi cinematography na Palin Ningthauja. Assistant cinematography na Chen Likmaba. Film asida maru iba saktam langliba singdi James Saikhom, Zelis, Biju Ningombam, Sanjana, Roslyn Panthoi, Ratna Khetri Mayum, Linda, Alina, Deba, Diamond, Loya, Modubala, Ratan, Gita, Shyamcha, Ronaldo, Amadi, Taton, Asina Singbani. Film asigi singer na AJ Maisnam Amadi, Pusparani no oiri. Film asi yamna fazaba mayamna yengna bagidamak khawrang na ngainariba yengna bagidamak sem saduna leinariba film amani. Film asigi season 1 da mayamna adukki matik pamna yengna khiba mayamna yengba matamda pinba fauna khiba film amani. Aduna handaki season 2 asisu punamakna ngaina duna leiribani. Mami gi Lairembi yengba matamda yamna fazaba adukki matik pinba fawga dawriba amadi pukning nungsiba yamna nungaiga dawriba film asibu mayam pumnamak yengminaduna film asigi fazaraba mahaw adu punna lawminasi. Nangi se hinadiro hainade aina nangonda kaidorage nangna sukyam hinadri sibo ai isana yana yumsida lakhiba natte adudi nayumda thilo haibra kanadabada wakal khalaga nasawan gano ahanbada nang yumsida nasana yada purakhiba oirbasu anisubadadi nang nasana yana purakhibane yumsidagi chatki khalakpa numito nang loirbane nachegumna torokono nachena torokpada aina kishu haidrasu nangi matangdo oiradi ai am thi sarakani ai potharage ei nahangai orisu hingdei kongang toroktadi atopadaga ngangba ya loidabani ai honda chaibigano ai honda saubigano ai ki ai ta sengna ki ai bu kanbinaba ai bu nungsibiba me kan amta leiti ai lankre ai yumda chachakrage ai bu nungsibidrasu ya ai yumda chachakrage hey kaino nang ngangi dubo ha kaidorage hayo maramdo hayo se piga se tai those hey khumaroidra nangna kapagi maram se nangna haidradi aina kamaina khangdoino photo do asom khana leiba aina khut lengu phadagi taraga kaikre ai lal asomka haibadi manungi ei kama saduro hey nangdi maduda kedo changuiba ai soigre ai matungda mohana changaro ai soigre nangna changba yadaba kam ta leitini sida loina changba yai sokpa thengba loina yai kanana yade haige kipam chu thokte imara yade aaye imara chahiye photo su aina thogaena aina thogai banati ai ta sengna soigi bane photo gi frame do kai resu
ꯍꯥꯟꯅꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯐꯣꯇꯣ ꯐ꯭ꯔꯦꯝ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯗꯥꯝ ꯀꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯄꯤꯗꯨꯕꯣ ꯁꯦ ꯐꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯁꯨ ꯁꯂꯥꯏꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯒꯗꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯇꯣꯛꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯩ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯕꯤ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠꯇꯧꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗꯤ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯗ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤꯅꯦ ꯈꯟꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯂꯥꯏꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯊꯤꯡꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯔꯝꯕꯅꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯀꯗꯕꯩ ꯁꯔꯨꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯦꯛꯁ ꯕꯣꯏꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯦ ꯇꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯉꯥꯡꯉꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯩ ꯆꯠꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯅꯇꯣꯝꯗ ꯏꯀꯣꯝ ꯀꯣꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯤ ꯐꯥꯔꯦꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯍꯩꯇꯦꯅꯦ ꯍꯩꯃ ꯏꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩ ꯊꯕꯛ ꯍꯩꯇꯗꯅ ꯂꯣꯏ ꯁꯨꯅꯕ ꯍꯩꯅ ꯁꯥꯎꯍꯟꯒꯦꯅ ꯂꯛꯅꯔꯒ ꯅꯣꯛꯄꯨ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯥꯎꯖꯔꯁꯨꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯨꯡꯁꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯎꯕꯤꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯗꯥꯝꯕ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯞꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯇꯕꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯗꯥꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛꯀ ꯊꯣꯡꯉꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯇꯦ ꯑꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯕꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯔ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕꯒ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯂꯩꯔꯛꯑꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯖꯟꯒꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯑꯩ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯅꯦ ꯑꯦ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯦ ꯅꯪ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯟꯕꯗ ꯈꯔ ꯄꯨꯒꯣꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯉꯦꯕ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣꯃꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯦꯕ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯁ ꯃꯤ ꯑꯝꯇ ꯎꯅꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ ꯏꯃꯥ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯤꯅꯦꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯊꯤꯗꯅ ꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯆꯧꯕꯤꯗꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯃꯈꯥ ꯁꯝꯗꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯆꯧꯕꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯪꯒꯅꯨ ꯀꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒ ꯄꯛꯆꯪ ꯆꯪꯒꯅꯨ ꯄꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯤꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯗꯪ ꯄꯤꯔꯒ ꯐꯠ ꯍꯜꯂꯛꯎꯀꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯆꯠꯊꯣꯛꯎꯔꯨꯁꯦ ꯃꯥꯕꯣꯛ ꯁꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯅꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏꯔꯣ ꯐꯔꯦꯗ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯂꯩꯇꯗꯅꯅꯦ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤꯅꯤ ꯃꯥꯕꯣꯛ ꯍꯩꯃꯥ ꯇꯦꯛꯅꯧ ꯃꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯏꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯥꯕꯣꯛ ꯍꯥꯎꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯝꯕꯁꯦ ꯂꯤꯔꯛꯇꯧꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯍꯜꯂꯁꯤꯔꯥ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯎꯅꯦ ꯄꯥꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯧꯁꯦ ꯊꯤꯕ ꯂꯨꯏꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯕꯣꯛ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯁꯤꯗ ꯃꯧꯗꯤ ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ
ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯕꯣꯛ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯝꯕꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯨꯔꯕꯤ ꯃꯧꯒ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯃꯥꯕꯣꯛ ꯁꯥꯎꯗꯣꯏꯔꯕ ꯍꯥꯏꯃ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯣꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯇꯧꯔꯗꯤꯅꯦ ꯃꯥꯕꯣꯛꯇꯤꯅꯦ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯅꯦ ꯂꯩꯖꯔꯣꯏ ꯍꯅꯨ ꯊꯪꯗꯅꯦ ꯃꯥꯕꯣꯛꯀꯤ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯆꯈꯤꯅꯤ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯖꯔꯤꯕ ꯃꯍꯩꯗ ꯂꯧꯁꯤꯡꯗ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯃꯨꯇꯤꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯝꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯆꯦꯠ ꯆꯦꯠ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩꯕꯨ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯑꯗꯤꯅꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯕꯣꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯩꯅꯨꯕꯤ ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑ ꯁꯥꯔꯛꯏꯗꯨꯕ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯄꯪꯉꯥꯡ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤꯕ ꯍꯩ ꯆꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥ ꯅꯪꯅ ꯃꯧ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯗꯥꯝꯕꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯟꯕꯒ ꯌꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤ ꯐꯣꯟꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯕꯣꯛ 이마는에 꾸이라까노 하예바 누미추 따살라버니나 아이 짤라게 꼬마보 ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯍꯣꯏ 마보 ꯂꯥꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧꯗꯤ ꯏꯅꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ